Pini bang 200 ra bang 9 dei. Oh, bang 30. Bang 200 ra bang 30 an pini APHLC lapen Congress pen chelangpetsi bang 200 ra bang 30, nelitum ladak pini Bharatiya Janata Party office asai hem along pini vangsi ladak pa-joining lo. Lapen thu penap penapdik ta ke-joining dopiklang. Tar mane kopilo pulo tangte itum non la APHLC pu atum aphan ke non jutkok ason lake jo. Non la Howraghat LA, noho eri Bokajan LA, lapen ke Rongkhang LA, la LA hini ke J I Kathar atum a-group ke Congress aphan jordetlo. La Longni LA along ke APHLC pu amen si avelo. Bokajan LA lapen ke Rongkhang LA ke. Lasi rat atum chini nangpo, la Longni LA ke APHLC pu amen si avelo. Pulo tangte Congress atum asi jokpedon pusi kipu J I Kathar atum. Tangte rat atum pini kopilo dolang APHLC pu ke. Lasi J I Kathar pu amonit ke nelitum aphrang pulo Congress lake. Congress. Lasi Congress dun thera lak pulo tangte APHLC dodepin achok ke. Direct Congress dunnon. Pakek pakang ya kang ave ke. Lasi Karbi Anglong arat arjunon. Pini J I Kathar pu alangli hai along ke APHLC pu ke asap chebon pavok pavak ahormu ta ave lake. Ahokpet Congress lake sapha saphi lo. APHLC atum pulo Diphu LAC pen Rongkhang LAC ke non pensi election thurthepin seta hai-etlo pusi kipu, lapen latum ke alliance dokok apot longpho ta latum si haiji pusi kipu, lasi nangli pusi kipu. Pubompo latum ke. Lake aphrang neli ta hadak dodun bom neli chinilo ke. Latum ke election pathuthe ako ke latum ke haidetpo. Nohok ta kaike ta haiver, election pathuthe ako ke. Khana choji, social media along je pahaidetji, itum si hailo puji. Seta mo election apor ahut ke inglong ta anghoi longdundedet titi. Lake lason ke pubompo. Laso longpho ta haidetji, longthom ta haidetji pu kipu pen ke rat atum manghudun nangne. Nohok ta haihe latum ke. Ako haidet pulo tangte neliphan mo pini pen nangpu tame. Neli lake ekdom chechak luni. Nohok ta haihe. Alliance kali, double alliance si nohok ta haihe. BJP pen abahera ke kaprek a-party ke nohok ta haihelo. Longpho ta BJP si dokholpo lake. Election ahut an APHLC atum bang ko-an bak dolang, nanglitum ta bang 30,000 plengkai kai ke nangtum BJP along van-etlo. Ko-an bak dolang? Non langot, neli ahokpet alam si neli rat aphan thanji. Neli chobai be. Jongsi chobai pulo tangte monit aphan nangpu tame. La Congress atum kelongji het non hedi. Roton Ingti lapen ke halabangso a-inghi. Kopune anghi ho? Halabangso anghi. Augustine Enghi. Latum kelong helo. APHLC atum a-vote lo. Congress atum kedamtang avedetlo mati di. Avepinlo. Hala helo. Lasi ko-an bak dolang ma pu nangli karjupo, neli thanji ke lahelo. Latum ong musi seta APHLC pu West East pangrumpet seta bang 10,000 armu anta avelo. Mo election ahut a-vote le lang. Ko-ansi Augustine longji, ko-ansi Roton Engti longji. Hala helo APHLC a-vote lo. Lasi neli puji abang ke, latum ke bang 10,000 bak hi dolo. Hala pu 500, pu 500 long tahai, la-an avelo. Lake sidha sidhi alam lo. Neli ke pu ene de assessment, ene pu lake assessment neli ke pitap kali, mo lasi plangji. Nanglitum mass joining kangtonji, mate dak BJP along kevan kangtonji, kepajoin kangtonji ke komantu anlo? Dak kangtonji ke nelitum dak langbompo. Je nelitum amonit do-an abang ke nelitum pajoinpo. Jongsi kevangji avelo, vangthailo pu an pulo tangte nelitum halason si ingtonpo pulo. Kevangji do-an ke pavangpo. Okay, kevangji avelo pulo tangte mo avedetji ke. Halaso apor si ingtonpo.